Ndachazela nje ijeni yezinto aye wathi ndiyaqhakazela, hlisa ezi zinto. Ndavuma ke kuba ndiqomba ndiyamthemba ke, mandike ndimthembe ndibone uba undisaphi. But uyilumkele into yokuimpowuza into oyitreyinwe wedwa ecaleni caba izawuba sistandard kuwe. Sistandard sakho kuye. Andifuni niyibhude le ndawo, sistandard sakho kuye. Abantu bayeke baqhube ngendlela yabo. Mhlawumbi omnye naye ovezelwe sistandard sakho naye eyedwa uzathi xa ekubona nitsho niklikeke ithi kanti beniva into enye, but kungaphazanyiswa the large body of the church. Hayi, ndiyivile zikuloudspeaker, ndiyayiva mna ibithini. Benditshilo uba ndiyafundiseka ke mna xa ndindedwa, uthi chu nam unganqandi.